baimani joto tangphainai tei adong songno tibramo thani joto member on ang hambai janao sungro salni nok tanglaika salni tangmani bisingti tini kisa borok kom kha kendo first dino borok try chatul jona manja kha tibramo ta pokot theke boni nok baimani ongkha phainai thangnai 7 tariga nokbar baptio sarin dibor baimani obo ongkha dokkinong pini 6 nong ward tarika para boni besa mak samtongo bo sakbai thonok kumar ta bukri bazar thanga boni besa tongko bo complete ti debroma angke sung joto pare prono rang chamasari subaka angke mairong tau ko beskang tongo cherna ebong collection pe ko sung prono te brenai angke ang joro jara joton suwa phainer na ang belai khana kha khasang ba hambai janao এবং ang tengsa message le musu sini tipramo tha pokho theke jara joton tipramo ta khlai tongnai rao joton jani jaro ward ba panchayat rao je nokor bati phai nok baijagi tongnai rao no jani jaro ward bro joton kri rao no haike suba thangnai ang joton no koina no musu hambai ko to karne sangalai ya arap seni Aku mar play kan ni. Mereka lagi Jafar lah ya ta.